Good morning, good morning, good morning, good morning, Kapaparts around the world. Happy New Year 2022. This is the first day na kita tatrabaha. Primer día de trabajo, primer día del año, primer lunes del año. So, kita tatrabaha mga Kapaparts. So, prinsipyo kita aprende conversar chabacano. Dahil mga gente quiere aprender chabacano, welcome to my channel. Aprende chabacano makipakimodo, di ba? So around the world, Kapaparts who want to talk Chabacano words, the only Latin city in Asian country. Welcome 2022. So Chabacano. Oh, let's talk about a little word of Chabacano. So adentro, adentro. Ang ibig sabihin sa loob. Sa loob, adentro. Kung sa labas, afuera. Afuera. Adentro, sa loob. Sa labas, afuera. O yan, di ba? May isa na. Adentro, afuera. Kung afuera, sa labas. Adentro, sa loob. So, yan. Chabacano. Di ba? Entra. Entra, pasok. Labas, sale. Sale, labas. Pasok. Entra. Subi. Subi, akyat. Abaha, baba. Di ba? So, Chabacano. So, may natutunan na kayo. Entra, sale. Entra, sale. Entra, sale. Pasok, labas. Pasok, labas. Di ba? So, Kapaparts around the world, Chabacano words is important. Para sabihin vosotros sa kinasambuang kasabi vosotros conversa Chabacano. Makipakimodo. So, Bisaya man vosotros, Chabacano man kami, Tagalog man vosotros, si viene vosotros sa kinasambuanga, conviene lang at vosotros man Chabacano. Entonces, conversa el lenguaje Chabacano. Bienvenidos a Zamboanga. So welcome to Zamboanga. Zamboanga City, the Latin city in Asia. So welcome. Welcome 2022. So resa kita no que dali ka na to buen cuerpo, buen trabajo este año 2022. Protekta ka na to ng Diyos. Para entero año del 2022, alegre kita. Importante alegre, buen cuerpo, nema este pandemia. So aquí lang kita puede aprender Chabacano. Puede ustedes mancomen o pregunta si cosa el lenguaje quiero ustedes saber. So, Kapaparts around the world, muchas gracias.